Madimabe ko ra go go bohloko ge ke ntse ke balabala gape ebile megolo wa ka e omile wa mpha dinamba tšeo go ba jwang. Ditiro wa bantwana ke na le boyfriend. Lena ba setsana le ka mokgwa mongwe ke gore o ne o ntlogela ke senya matla a ka makakaka wa o sa bompoditse go tloga le mathomong. E le gore boyfriend a gona ke mang? Ke Malose. O ra Malose wa sefebe wa player gape motho le a se boyfriend ya gago ke boyfriend ya community ya borena ka mokana ga yona. Malose a se player o no ba lo mmotse. A gona bobotse jwa selo kwa o re ka gobane o sepela ka koloi ya pholo that's why o tšwela le ena. Ska bolela seo ke a go kgopela hle. Madimabe motho la ka se go nyale e tla go nna tšobana la ka ke tlo go swara gabotse. Ke re le kgone gona go gola pay ke nyaka go feta kwa lebenkeleng la ekese ya Selina ke reka phone ya go tsena WhatsApp o ni manthushi ge ke fihla ke se ke ka tsoša modubudu. Thabela, I am so happy to see you. How can I help you? Yeletša mo wene mošemane tena o gotše o eja melatša le kgone o na le lebenkele o di ruta sekgowa ka rena. Yo, mma, gane wa ile galefile so? Ska mpotša gore ke galefile o nkwešiše gabotse gore o kgwetše tšhelete ke ka lebaka la rena. Mma, gapa le tlong galefela ka lebenkeleng la ka le tlile mo go reka goba le tlile go nroga. Oša o ska ntebala ke tlo botša motse wo wa kgalethunse ka moka maaka ka lebenkele le la gago ba le tšhuba wa swaba. Yo, magakolo ga le gone le tsogetše nnana e tloela batho lena. Eish wa tseba ke ganne go fa ditiro wa bantwana di-number phone tšaka ke dira le hard to get bona no pelo ke a baba. Ditiro wa bantwana ke mang? Ke monne mongwe wa Lesole. Madimabe tlogela banna ba masole ke ba fiti ka tsela. Ditiro wa bantwana o dula mo Kgalethunse o bonala e le monna go loka. Madimabe jwala o sa rata Malose o nyaka masole yo mehlola e fela. Ska mpotša ka Malose mothowe o ntšhitela go sa lekane le selo ke nyaka go mo tšhitela ko marago a fiša. Nna yena kere it will end in tears. Man tlogela go bolela ditšhila o mo fele Koko Grace tšhelete ya gagwe. Mahlatse ke bolela le wena. Jwalo o tlo bona o dirile jwang ka gore nna ke e jele tšhelete ya Koko Grace. Itala gape ke re le kgono e bekile kwa lebenkeleng la ekese ya ngwanake ke re ke tšo moroga. Mahlatse ke dirile phošo e kgolo ka go sa fe ditiro wa bantwana di-number phone tšaka ke boela kwa pateng gona jwale ke nyako mo fa tšona ke no tshepa gore ko mo hwetša sa le gona. Oh, my chocolate brown skin girl o bile gape na keng o fetotše pelo o nyaka go ba wa ka. Ke mo file lerato la ka a bapala ka lona ka mo fa le pelo ya ka yena a ikweša bohloko.